suidhe. 'S tu fhèin a th' ann ceart gu leòr. Seo a-nis. Cha robh mi an dùil riut. Uill, cha robh fhathast. Aye, chan eil duine an dùil ris. Air neo, chan eil e a' tighinn mar a tha iad an dùil. Tha mi dìreach a' dol a ràdh riut gu bheil an obair pàipeir aca an òrdugh. Tha na foirmichean uile glè mhath agus tha gach rud ann. Ach tha gu leòr obair airson mo chumail a' dol. Chan eil mòran àiteachan nas fhaide. Rugadh agus thogadh mi an sin. Ah, uill. Dè seòrsa obrach a th' agad co-dhiù? A bheil agad ri dhol dhan oilthigh airson seo? Tha thu ag ionnsachadh air an job mar gum biodh, agus, mar sin, caran franchise na làithean-sa. Privatisation is that. Ach. Ag iarraidh crogan. Taing, a dhuine. Air mo dheagh shlàinte. Air do dheagh shlàinte. Tha fhios agam far a bheil an duine a rinn an leann seo co-dhiù. Ugh. Cuimhne agam an latha a chaochail m' athair. Bidh cuimhne agadsa cuideachd. Tha mi dol gu tòrr na rudan sin, ach tha cuimhne agam gu sònraichte air siud. Aye, tìodhlac math a bh' ann. Deagh chraic às a' bhàthaich. Ach bha saoghal fada aice, saoghal math. Bha i àlainn gu dearbh, bha. Duine ceart a bh' ann. Innis dhomh. Do rinn esan gu leòr? Do rinn e an obair cheart? Chan urrainn dhomh innse. Chan e sin an obair agamsa. Cha chreid mi gun robh e mar sin a tha ag obair, ach tha mi a' smaointinn nach eil e a' dèanamh cron. 'S fheàrr dhuinn falbh ma-thà. 'S e duine trang a th' annad. Chan eil mi ann an cabhag, so seo an obair mu dheireadh agam an-diugh, so na gabh thusa dragh. Fan an sin airson mionaid no dhà. Chì mi a dh'aithghearr thu co-dhiù. Slàinte, a charaid. Taing airson an leann. Chan eil a bhlas cho dona nuair a tha thu fhathast cleachdte ris.